ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे प्रेझेंट केले, खास करून म्हाका दिसता थोडें ब्रिफींग जेन्ना इन डिटेल आमी बजेट रिप्लाय दितले, बट द टोटल एक्सपेंडिचर इज अबाउट 30,195 crores and the revenue receipts that he stated were about 29,181 crores. हितून सेंट्रल असिस्टन्स 1,300 क्रोजाचे आसा आनीक 1,600 स्पेशल असिस्टन्स एट झिरो इंट्रस्ट. मुखेलमंत्रीन थोडेशे जे म्हाका दिसता आज जेन्ना बजेटाचे उलयतना हे आमचे टर्मान तरी चवथें बजेट आनी दिस इज आय थिंक ही 7th बजेट. आनीक एक अनाउन्समेंट दिलेलें आसा जे एक्सपेक्टेड आसा. इट इज अ पॉलिटिकल जे इलेक्शन येवपाचें आहा आनीक सरकार तुमच्या दारी हें ऑल अक्रॉस ऑल पंचायत कोतले म्हणून सांगलां. सद्या सरकार तुमच्या दारी करून म्हाका दिसता लोकांक केला भिकारी. हांवें सुरवातेक सकाळच्या वेळार सांगलेलें, आज प्रत्येक दिसाक तो पोंडाच्या गांवांत दिसता. तरी आसतना जी फोटाश ते मारते, खास करून 2,500 जॉब स्टाफ सिलेक्शन कमिशना उदेशी जेन्ना आज तो व्हडविकाय उलयता अबाउट गोवाज पर कॅपिटा प्रोजेक्टेड एट 8.18 lakhs आनी GSTP एट 1.31 lakhs. कुशावती पासत विजन डॉक्युमेंट काडपाचे प्रयत्न सरकार कोतले म्हूण सांगलां. आतां कुशावती जेन्ना डिस्ट्रिक्ट क्रिएट करपाचें जेन्ना आमी सुरवातेक सांगलोलें की तेजो रिपोर्ट खूंय आहा काय म्हणून, रिपोर्ट फिजिबिलिटी चोयनासतनाच तेमी ही डिस्ट्रिक्ट अनाउन्स केली. अँड वेन दे अनाउन्स दीस पर्टिक्युलर डिस्ट्रिक्ट टुडे दे आर डुईंग अ विजन डॉक्युमेंट. If we look few points, today Goa's economy they say is growing, but if you look the agriculture sector is contributing only 5%. This is a major worry for any state. Today tourism is moving forward. म्हणजे tourism today practically is controlling 43-45% of the economy. But what is shocking is 95% of the tourists are domestic. Despite जे गोंय वाडटा म्हणटा, गोवा इज ग्रोईंग, द फिस्कल डेफिसीट इज पॅक्ड एट 2,826 crore rupees. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हे जे हो बोर्ड म्हणटाय ते एक फ्रॉड. आनी ह्या फ्रॉडान म्हाका दिसता 31 प्रोजेक्ट्स वर्थ 1,117 crores. आनी हेमी सांगलेले आसा 4,950 कोटी जॉब, 4,000 ऑलमोस्ट 4,950 जॉब्स. हे जॉब ज्या पद्दतीन हो सरकार प्रॉमिस करता, ज्या पद्दतीन एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंटाचो इशू आज प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा, युवकांक खबर आसा, हे सगळे लाखांनी स्क्वेअर मिटराचे लँड दिवप प्रॅक्टिकली हेजी फिजिबिलिटी ऑफ इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड प्रॅक्टिकॅलिटी ऑन द ग्राउंड इज अ बिग झिरो. म्हणजे लाखांनी स्क्वेअर मिटराची लँड भायले दिल्लीचे आनी वर्मा आनी शर्माक दिवप. मुखेलमंत्रीन एक आश्वासन दिला की दोन्ही दाबोलीम आनी मोपा एअरपोर्ट आसतले म्हणून. फिजिबिलिटी सांगलो ना खंयच्या पद्दतीन आसतले, बिकॉज दस गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हॅव द रायट टू प्रोटेक्ट दाबोलीज इंटरेस्ट. दे हॅव एब्सोल्युटली नो रायट. DGCA very directly has said that airline policy is a private airline subject. आता अटल आसरा 3 लाख केले ते 5 लाख, that is a welcome step. I take that as a welcome step. But जेन्ना आमी ह्या बजेटाचे उलयतना, today this budget was not just be judged by the headline. If we look at the arithmetic today, 50% of the state's budget that is allocated goes towards salaries, goes towards pensions, goes towards interest payments. 20% of this goes routinely towards maintenance आणि unavoidable commitments. हे या बजेटाचे प्रॅक्टिकली 70% द स्टेट गव्हर्नमेंट कांट यूज. म्हणजे हेजेर फक्त रफली 30% इज लेफ्ट फॉर इनोव्हेशन आणि फ्युचर प्लॅनिंग. सो वॉट एव्हर स्कीम्स, वॉट एव्हर अनाउन्समेंट्स the government makes, new promises, their first question is from where will the government get this money? Where does it come from? So if this budget is meant to please everyone, since it is an election year, schemes, announcements, as you see, everything सगळे वाढवलेले आसा.
So this is basically populism. When I say populism without capacity, it does not strengthen the state. It pushes it into more deeper debt. While म्हाका दिसता this is not welfare. Chief Minister जपट दाखोवन दिता. This is fiscal irresponsibility. This is basically what we would like to say. हेज भायर जोरी तर मुखेलमंत्री म्हणटा घटमूट बजेट म्हूण घटमूट मोडीच आसा म्हाका दिसता हें जूटमूट बजेट हें सारकें जूटमूट आनी मुखेलमंत्री सारको दीस बजेट सिम्स टू बी ऑफ अनाउन्समेंट्स आनीक दीस इज लायक डिस्ट्रिब्युशन ऑफ पीनट्स एंड चिकन फीट कोर ड्युटीज जे मुखेलमंत्रीन इग्नोर केलेले आसा खास करून हांव सांगपाक सोदता मुखेलमंत्री आख्खे गोंयकाराक दूद आनी हनी हें प्रॉमीस करता पूण दूदसागर ड्राय आहा दूद आनी हनी लोकांक प्रॉमीस करता दूदसागर ड्राय आसा न्यू स्किम्स जे प्रॉमीस केलेले आहा दे नीड फंड्स from where the chief minister is very liberal when it comes to promises allocations today these are only on paper where will you get the funds basically one major observation that I see is that the chief minister is not focused on the employment sector the chief minister is silent on employment generation today the major problem in the state of Goa is employment two major issues casinos and land alienation आम्ही सकाळच्या वेळा सांगलोले casino when it comes to 39A and जे land alienation when it comes to 39A आणि casino हेजेर मुखेलमंत्री सांगला 200% फीज वाडोयल मुगीत उलयलो तो 200 न्हू ते 2000 फीज पासून वाडयले ते थिंगा आसपाचे हेंका ह्या आमच्या पवित्र गोंयच्या भुमींतल्यान भायर काड हो आमचो डिमांड आशिल्लो आतां आज अयोध्या वेलंकणी पंढरपूर हे सगळे निवास आर वेलकम स्टेप्स बट द ब्रेड एंड बटर एंड द गॅरंटी एंड द फ्युचर ऑफ द यूथ हेजेर मुखेलमंत्री उलयलो ना रिडेव्हलपमेंटाचेर उलयलो आसा ऑफ ओल्ड डिलॅपिडेटेड बिल्डिंग्स ह्या हेजेर आमकां मातशें तरी डावट आहा हे डिलॅपिडेटेड बिल्डींग काण सारके दिशी काण तूं ते दिल्लीच्या शर्मा वर्मा बी हाडून दिशी व्हडले दिलेले आहे जाल्यार पासून कांय खबर ना तर मुखेलमंत्रीन हे ट्रान्सफर ऑफ पब्लीक प्रॉपर्टी इन प्रायवेट हँड्स इन द नेम ऑफ पीपीपी म्हणजे पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट हे अर्थ ह्या सरकाराचो हे पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट बाबा आमकां गोंयांत नाका इफ यू लूक as I said, 70% of the budget is locked for recurring spending. 50% of the state budget is already locked towards salaries, pensions, interest payment, whereas 20% goes for maintenance expenses. Aaj just change in name, same schemes, no change on the ground. It is the same old wine in a new bottle, same scheme in a new wrapper. Aaj DDSY. And drinking water, they seem to want, there is a need, there are some things that I should also give credit. The DSY schemes increasing the amount to the people, that is a welcome step. आज जोरी तोर एक्शन टेकन रिपोर्ट मो आमकां दिलो आहा आनीक इकॉनॉमिक सर्वे आतां एक्शन टेकन रिपोर्ट हांव चोयतालो मुखेलमंत्री म्हणटा जे बाब कालूस बाबान सुरवातेक एक पॉयंट ऑफ ऑर्डर घातलो आउट ऑफ 100% 99.53% budget assurances has been completed. This is just misleading. This is wrong. The action taken report is completely deceptive. This is the feedback of the government. You need to see the fine print. आता जेन्ना कोणी जर तर एक्झिबिशनाक गेलो 50% सेल सगळे घुसता भितर 50% भायल्या मो बूक आमकां दिला भितर गेल्या 50% once you go inside you see सगळे पण proposal submitted administrative approval awaited tendering process yet to start work in progress will start as soon as possible so हे action taken रिपोर्टाचेर तो आमकां सांगता 99.53% सगळे हे assurance complete केला आहा so many places it's not even started so glaring examples GMC expansion project, जे major health sectoran जावपाक जाय. This is pending. TB and chest hospital block tendering yet to be done. Modern blood bank, this
Approval still is pending. Critical care hospital, only proposal is submitted. Satellite OPD, जे GMC, काणकोण, कुर्चरे पेडणे सांगलेले, सगळे हे पेंडिंग आहा. Day care centers, both district, they are only space is identified. So if you look at this scheme, जे मुख्यमंत्रीने ऍक्शन टेकड रिपोर्ट सांगला 99.53% is a big fat lie. These were assured in the last budget. They are notified, not implemented. No beneficiaries disbursements are shown. This is only the notification that is issued. At the end, maka dista, we must ask this government, and through your medium I ask this government, is this budget sustainable? Is it honest of Goa's financial stress? Does it really solve the real problems or postpone them? Maka dista, the opposition will support what genuine help Goa needs. We will firmly oppose हे जे फिस्कल इल्युजन जाला. देर इज मास वायोलेशन जे मुख्यमंत्री काय सांगलेले आसा विथ रिगार्ड्स टू सप्लिमेंटरी डिमांड्स एंड आज कॅग वायोलेशन्स that are there in thousands of crores of rupees. This what the Honorable Chief Minister today has proposed is a populist shortcut and diversionary politics. म्हाका दिसता नेक्स्ट इयर सरकार चेंज जातलो आणि नेक्स्ट इयर विल बी न्यू बिगिनिंग, एक नवी सुरवात गोंयचे पासत. गोंयचो लोक दाखोवन दितलो, कित्याक आमकां खात्री आहा की आमकां गोंय जाय जे गोंयांत आमकां एक एनवायरमेंट आमचो प्रोटेक्टेड आनी ऑनस्ट पॉलिटिक्स हें जाय. सो म्हाका खूब विश्वास आहा की गोंयचो लोक ह्या सरकाराक भूत शिकयतलो. You mentioned about that job of प्रोजेक्ट येता की जॉब ओरिएंटेड कितले आसा म्हणलो सीएफन. ना इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान तेणे फिगर दिला 31 प्रोजेक्ट्स at 1,117 crores to create 4,950 jobs. हे फटाश पडे हाय, हे वर्सावरच दिते आमकां. तेका ट्रान्सपरन्सी आसा कांयच ना ट्रान्सपरन्सी. एब्सोल्युटली हे आमी जेन्ना डिमांड येतले इंडस्ट्रीचे हे सगळे हे रॅकीट. This is a racket where land is being given to outsiders. 10 रुपया, 12.5 रुपया या पर स्क्वेअर मीटर जागे अंडर युनिव्हर्सिटी, अंडर ऑल. एज आय सेड, प्रत्येक खात्याचे फोकस आहा ऑन लँड. गोंयची जमीन विकपाक हे मुखार सरलेले आसा आनी हेजे विरुद्ध आमी जो म्हाका दिसता एक युनायटेडली एक मुखार सरपाक जाय, that we will expose this government. Bob, you have any data regarding how many jobs this government had given till right now? No, see, the data that we have, we will expose the data in particularly in which sector you're talking about. Is it investment promotion board? Which sector and how many go on? We have the data, we will expose this government during demands. Okay, thanks. And that casino fees has been increased right now. Not like 2020 2 ते 20,000% मध्ये increase केला, तिका रावपाचे, ते खबर आहा तेंका घेवपाक. 200, what does that increase? Stop it, no? If you're serious, stop it. Why increasing means what? Increasing the fees means they're going to go out? Last time 54% was till January. I have not seen the figures, but I believe it doesn't go over 70%. It doesn't technically go every year, doesn't cross 70-71%. So this is only an inflated budget. There are so many violations when I say the way some budget heads, the way funds have been diverted without taking proper approval. CAG has flagged at the start of the supplementary demand. I spoke about several issues. You see, there are 12,000 odd utilization certificates worth 3,400 crores across 31 departments. That is a big fraud. 12,800 utilization certificates not being submitted is not a small thing. It's not few hundreds, and it is 3,500 crores worth. And Chief Minister has said that he would look into his department. This is happening for the last now 3-4 years. On utilization, what Yudhibab was saying and what he did not complete was not needed because the amount in the budget itself was not utilized. Original amount. So there was no need of going for a supplementary budget. surplus आहे म्हणताले मी त्यांना. अरे ते सरप्लस दाखवताय बेसिकली जे उमके डिपार्टमेंट आहात, दे आर नॉट युटिलायझिंग दॅट, आणि मागीर सरप्लस दाखवताय.
Original budget say for PWD is 1800 crores. They utilize only 60% and then they show that they are surplus. Utilization हो जाए ना. So it's all inflated figures. Yuri Babu, in short, how you will summarize this